percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana yang akan datang, untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. Shalom, selamat pagi semua jemaat Tuhan. Saya Jenny Maika akan menjadi MC untuk ibadah kita pada hari ini. Kita bersyukur di mana sekali lagi kita dapat bersama-sama dalam ibadah online kita pada hari ini. Seperti mana yang kita tahu dalam keadaan kita sekarang ini, ya memang sangat sukar untuk kita berkumpul bersama-sama di dalam gedung gereja. Tetapi saya percaya dimanapun tempat kita untuk beribadah, Tuhan tidak melihat tempat kita beribadah, tetapi Dia melihat hati kita yang sungguh-sungguh untuk datang kepadanya. Shalom dan selamat pagi. Saya Jovi Maika akan membawakan kita dalam pembacaan untuk hari ini. Pembacaan kita terdapat dalam 1 Samuel pasal 24 ayat 1 hingga 8. Tajuk besar di atas ialah Daud membiarkan Saul hidup. Ayat pertama, Daud pergi dari sana lalu tinggal di kubu-kubu gunung di En-Gedi. Ketika Saul pulang sesudah memburu orang Filistin itu, diberitahukanlah kepadanya demikian, ketahuilah Daud ada di padang gurun En-Gedi. Kemudian Saul mengambil 3.000 orang yang terpilih dari seluruh Israel, lalu mencari Daud dan orang-orangnya di gunung batu kambing hutan. Ia sampai ke kandang-kandang domba itu di tepi jalan. Di sana ada gua dan Saul masuk ke dalamnya untuk membuang hajat. Tetapi Daud dan orang-orangnya duduk di bahagian belakang gua itu. Lalu berkatalah orang-orangnya kepada Daud, telah tiba hari yang telah dikatakan Tuhan kepadamu, sesungguhnya aku menyerahkan musuhmu ke dalam tanganmu. Maka perbuatlah kepadanya apa yang kau pandang baik. Maka Daud bangun lalu memotong punca jubah Saul dengan diam-diam. Kemudian berdebar-debarlah hati Daud karena ia telah memotong punca Saul. Lalu berkatalah ia kepada orang-orangnya, Dijauhkan Tuhanlah kiranya daripadaku untuk melakukan hal yang demikian kepada tuanku, kepada orang yang diurapi Tuhan, yakni menjamah dia, sebab dialah orang yang diurapi Tuhan. Dan Daud mencegah orang-orangnya dengan perkataannya itu. Ia tidak mengizinkan mereka bangkit menyerang Saul. Sementara itu Saul bangun meninggalkan gua itu, hendak melanjutkan perjalanannya. Sekian dan terima kasih. Shalom dan selamat pagi kepada semua jemaat yang sedang mengikuti ibadah online pada hari ini. Saya Aidin Ho sebagai pengendali doa syafaat kita pada ibadah pada kali ini. Pertama-tama kita mau mengucap syukur kepada Tuhan atas segala sesuatu yang Tuhan lakukan dalam kehidupan kita. Kita tahu bahwa Allah masih turut bekerja dalam segala sesuatu, walaupun dalam keadaan sekarang ini kita tahu bahwa masalah yang sedang kita hadapi sedang bertubi-tubi, tapi kita tahu bahwa Tuhan adalah Allah yang kita dapat andalkan, dan kita apapun dalam keadaan apapun kita tetap bersyukur dan bersukacita karena Tuhan itu baik, dia sentiasa baik dalam kehidupan kita. Kita terus saja masuk di dalam ibadah doa pada pagi ini. Kita akan bersama-sama kita satukan doa kita bersama-sama berdoa bersama-sama, dan kita terus saja berdoa untuk bahan-bahan doa yang akan saya pamerkan. Tuhan adalah Bapa di syurga, kami bersyukur Tuhan untuk kasih anugerah dan penyertaan dalam kehidupan kami Tuhan. Kami bersyukur Tuhan dalam apa keadaan pun Tuhan, kami tahu Engkau turut bekerja ya Tuhan. Pada saat ini Tuhan kami mau berdoa khususnya Tuhan bagi masalah yang sedang kami hadapi, masalah virus COVID-19 ya Tuhan.
Kami tahu Tuhan bahwa Engkau berkuasa atas segala sesuatu dan juga Engkau dapat bekerja untuk memutuskan rangkaian penyakit ini ya Tuhan. Kami mau berdoa Tuhan, kiranya Engkau akan terus melindungi dan menyertai setiap kami ya Tuhan, supaya kami akan dapat sentiasa mengalami kebaikan dan kemurahan-Mu dalam kehidupan kami hari demi hari ya Tuhan. Kami tahu Tuhan bahwa Engkau adalah Allah yang dapat kami andalkan dan dapat kami harapkan. Tuhan, kami juga mau berdoa Tuhan perlindungan bagi semua yang terlibat sebagai barisan hadapan frontliner. Tuhan, kami tahu bahwa Engkau sendiri Tuhan akan memimpin dan menyertai mereka sehingga mereka akan terlepas ataupun mereka tidak akan menerima bahaya ataupun dijangkiti dengan penyakit ini ya Tuhan. Kami mau berdoa kiranya Engkau akan terus memimpin dan menyertai mereka Tuhan. Karena kami tahu Tuhan Yesus Kristus bahwa Engkau adalah Allah yang berkuasa dalam segala sesuatu. Lindungi mereka Tuhan, lindungi keluarga mereka, beri kemampuan untuk mereka Tuhan, beri kekuatan bagi mereka ya Bapa. Tuhan, kami juga mau berdoa bagi mereka yang terjejas secara ekonomi Tuhan karena masalah yang sedang kami hadapi ini. Kami tahu Tuhan Yesus Kristus mungkin ada ramai orang yang tidak dapat keluar bekerja karena keadaan ini ya Tuhan. Mungkin juga Tuhan ada orang yang sudah diberhenti bekerja karena perusahaan tempat mereka bekerja Tuhan telah ditutup. Tapi kami mau berdoa Tuhan, Engkau buka tingkap-tingkap langit untuk memberkati mereka ya Tuhan. Dan Engkau sendiri Tuhan akan memberi mereka hikmat sehingga mereka akan dapat sentiasa terpelihara dalam kebaikan dan kemurahan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami juga mau berdoa Tuhan bagi kestabilan politik di Malaysia ya Tuhan. Kami mau berdoa Tuhan, kiranya pemimpin-pemimpin yang telah dipilih ya Tuhan, supaya mereka akan benar-benar Tuhan akan dapat melaksanakan tanggung jawab mereka Tuhan dengan adil, dengan saksama ya Tuhan Yesus Kristus. Dan kami mau berdoa Tuhan, Kau jauhi mereka Tuhan dan sikap mementingkan diri sendiri ya Tuhan. Kami mau berdoa Tuhan bagi Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin ya Tuhan, dan juga Ketua Menteri Sabah Haji J Muhammad Nur ya Tuhan. Kiranya Engkau sendiri Tuhan akan menyatakan kebaikan dan kemurahan-Mu ya Tuhan dalam kehidupan mereka. Beri kekuatan, beri kesehatan dan kemampuan untuk mereka Tuhan, yang hikmat daripada Allah sendiri untuk memimpin Malaysia Tuhan dan juga Sabah khususnya Tuhan. Kami juga tidak lupa berdoa Tuhan untuk kerohanian Kristen ya Tuhan. Kami mau berdoa Tuhan agar semua orang percaya akan kembali kepada kasih yang semula kepada Engkau ya Tuhan, dan tidak menjadi suam secara rohani. Biar mereka memiliki iman yang teguh dalam apapun keadaan ya Tuhan, tidak mudah digoyahkan oleh apapun ya Tuhan, tapi buat kami semakin kuat, semakin bertumbuh dalam yang percaya pada Engkau, sehingga kami benar-benar menghasilkan buah sesuai dengan pertobatan kami. Tuhan, kami juga mengingat bagi mereka-mereka yang sekarang ini mungkin sedang terbaring sakit ya Tuhan. Kami mohon Tuhan agar Engkau menjamah dan melindungi mereka Tuhan, memulihkan dan menyembuhkan mereka Tuhan apapun penyakit mereka. Baik mereka yang sedang berada di rumah pada saat ini Tuhan, atau berada di hospital. Kami juga mengingat bagi mereka yang sudah dijangkiti oleh virus COVID-19 ya Tuhan. Kami mau berdoa agar Engkau menjamah, memulihkan, menyembuhkan mereka ya Tuhan. Kami yakin dan kami percaya Tuhan, kuasa-Mu sentiasa iya dan amin untuk selama-lamanya bagi kami orang yang percaya kepada Engkau. Terpuji dan termulialah Engkau Tuhan. Terpuji dan termulialah Engkau Tuhan, karena Engkau adalah Allah yang hidup. Engkau Allah yang layak dimuliakan dan layak ditinggikan. Pujian, hormat, syukur dan kemuliaan kami naikkan kepadamu ya Tuhan. Hanya di dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan kami bersyukur. Amin. Kau gembalaku, ku takkan
Kau sertaku. Kau gembalaku, ku takkan takut. Kau menuntunku untuk kemuliaan
Shalom dan selamat pagi, jemaat Tuhan yang dikasihi. Saya adalah Pastor Daniel. Saya percaya kita mungkin pernah mendengar keluhan ibu bapa apabila mereka bercerita tentang how mendidik anak. Malahan dengan air mata. Pada satu sisi, kita percaya mereka tidak harus berputus asa dan berhenti mendidik anak mereka. Tetapi di sisi lain juga kita melihat kesukaran dan pergumulan yang dihadapi oleh para ibu bapa dalam hal mendidik anak mereka. Bulan ini kita belajar tentang tema penginjilan, dan dari amanat agung kita tahu dan sedar bahawa tujuan utama yaitu mutakhir dia adalah untuk menjadikan segala bangsa di seluruh dunia murid Yesus. Nah, kalau hari ini gereja ingin menambah orang yang datang ke ibadah ataupun persekutuan, saya percaya itu bukanlah sangat susah kerana kita boleh mengajak mereka malahan mengadakan jamuan yang enak dan juga memberi pertolongan secara material. Pasti ini menarik ramai orang akan datang ke gereja. Tetapi apabila kita kata mau mengubah seseorang itu menjadi lebih baik, jadi saya rasa itu mungkin sedikit lebih susah. Apatah lagi kalau kita mau dia menjadi murid Kristus, yaitu seseorang yang mempunyai jiwa dan kepribadiannya seperti Tuhan sendiri. Maka sehubungan itu apabila kita melihat bagaimana Tuhan Yesus dia datang dari syurga ke bumi, dilahirkan, membesar sehingga akhirnya dia melayani dan mengakhiri pelayanannya di atas kayu salib. Kita tahu bahawa harga untuk pelayanan adalah besar sebenarnya. Tetapi kita bersyukur kepada Tuhan kerana amanat agung diberikan dengan kuasa otoriti Tuhan sendiri dan juga janji setia penyertaan Dia dalam hidup dan pelayanan kita. Saya tidak tahu sama ada saudara-saudari kamu pernah berfikir apakah kaitan antara amanat agung dengan perintah agung. Mengapakah sebelum Yesus Kristus dia naik ke syurga, dia menyatakan amanat agung kepada murid-murid dia. Tetapi dia tidak mengulangi perintah agung. Adakah ini menunjukkan bahawa amanat agung lebih penting? Nah, jadi kalau kita lihat perkara ini, yang pertama, kita perlihat sama ada perintah agung, kasihi Tuhan dengan segenap hati, kekuatan dan akal kamu, dan kasihi sesama seperti diri kamu sendiri, dan juga amanat agung. Kedua-duanya hanya dapat dijalankan atas anugerah dan dorongan kasih karunia Tuhan. Yang kedua, saya sendiri juga diberkati melalui sebuah buku baru-baru ini yang berkaitan dengan teologi dalam misi. Ada sebahagian buku ini dia telah membuka minda saya, di mana kita lihat yaitu sebenarnya perintah agung, yaitu mengasihi Tuhan, mengasihi orang itu sebenarnya berkait rapat, yaitu sebagai elemen penting dalam melaksanakan amanat agung. Cuba bayangkan, hari ini kalau kita kita sambil mau melayani Tuhan, tetapi pada masa yang sama, kita mau mengejar lagi sesuatu duniawi mungkin demi memuaskan keseronokan ataupun nafsu kita. Ini mungkin satu ketagihan mengejar siri drama, sehingga kita tidak mau menyertai ibadah kadang-kala. Ataupun hati kita rindu dunia lebih daripada Tuhan. Ini selalu mencabar saya pada saya umur 20-an pada waktu itu. Jadi dalam keadaan itu, pada pandangan kamu, adakah kalau dengan fikiran begitu, amanat agung dapat dilaksanakan dengan baik dan berhasil? Dan juga, kalau hari ini kita tidak dapat mengampuni orang yang bersalah kepada kita,
kita membuat dosa, menggunakan taktik kotor, malas, dan sebagainya. Maka dengan keadaan begitu, apabila kita pergi membaptis, mengajar orang, adakah kita akan mencapai tujuan menuntun jiwa-jiwa yang hilang itu akhirnya menjadi murid Yesus Kristus? Maka di sini kita perlu sadar bahawa begitu pentingnya kita mengasihi Tuhan apabila kita mau melaksanakan amanah agung Dia. Dan minggu yang lalu kita juga menyentuh tentang hati yang tergerak bagi orang-orang yang hilang. Ya. Bagaimana kita berbelas kasihan lalu kita pergi melakukannya. Itu juga dasar dalam perintah agung juga. Dan hari ini saya akan berfokus kepada hati kita. Hati yang mendengar Tuhan. Dan saya percaya banyak contoh dalam Alkitab yang boleh kita belajar. Tetapi hari ini kita melihat kepada teks yang telah kita baca tadi, iaitu 1 Samuel bab 24. Dan tadi kita hanya membaca ayat 1 hingga 8. Dan apabila dalam perkongsian saya kemudian, kamu boleh sebenarnya merujuk kepada Alkitab untuk seluruh bab ini. Sebelum itu, mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di syurga, Engkaulah Maha Mulia, Maha Tinggi dan Maha Kuasa. Engkaulah yang kami puji dan puja. Dan kami bersyukur untuk firman Engkau yang memerdekakan kami. Dan ketika kami mau mempersiapkan hati, mendengar firman Engkau, menyelidiki firman Engkau, kiranya Roh Kudus yang bekerja dalam hati kami sehingga kami bukan saja membaca, mendengar, tetapi kami juga memahami, mengingati, dan mempraktikannya dalam hidup harian kami sebagai respons. Atas nama Tuhan Yesus Kristus, sudah kami berdoa dan bersyukur. Amin. Saudara-saudari, salah satu peralihan yang terbesar dalam sejarah umat Israel adalah tercatat dalam kitab Samuel. Yaitu apabila sistem teokrasi, yaitu Tuhan yang memerintah secara langsung, bertukar menjadi sistem monarki. Yaitu dalam bab 8, apabila para penatua, suku-suku Israel dan juga rakyat mereka datang kepada Samuel dan menuntut supaya Samuel melantik seorang raja untuk memerintah di atas mereka seperti raja-raja yang ada pada bangsa di sekeliling mereka. Maka selepas Tuhan memberikan amaran melalui Samuel kepada para umat Israel, Tuhan telah mengizinkan tuntutan yang degil mereka. Maka Samuel telah menjadi hakim yang terakhir bagi umat Israel. Dan dialah yang mengurapi Saul, kemudian Daud untuk menjadi raja Israel. Dalam teks ini, Daud dan Saul lah dua watak utamanya. Kedua-duanya pernah diurapi oleh Samuel di bawah arahan Tuhan. Di mata Saul, Daud musuhnya. Tetapi dalam pandangan Daud pula melihat Saul sebagai raja yang diurapi Tuhan. Dalam bab 24, mereka berdua telah bertemu dalam satu keadaan yang agak kekok. Sebenarnya Daud yang melihat Saul dulu. Hal ini berlaku di sebuah gua yang besar sekali di padang gurun Enggedi, yaitu di bahagian tenggara tanah Yehuda. Jadi gua di sana, selain besar, mereka juga ada banyak cawangan yang saling bersambungan dan agak dalam. Jadi ketika Daud dan orang-orangnya bersembunyi di bahagian belakang gua, yaitu dalam ayat 3, maksudnya di satu tempat yang agak dalam gua itu, Saul yang pada awalnya membawa 3,000 orang askar ataupun orang-orang yang terkuat terpilih dari seluruh Israel untuk memburu Daud, juga masuk ke dalam gua itu. Cuma pada ketika itu, dia hanya masuk
seorang diri sahaja. Bahasa Ibrani menggunakan lehasek ralaf untuk menggambarkan tujuan Saul masuk ke dalam gua. Secara harfiahnya bermaksud menutup dua kakinya. Namun konotasi eufemisme atau kiasan ini sebenarnya bererti membuang air. Saudara-saudari, pasti hal ini tidak begitu menarik perhatian kamu yang sedang mungkin menikmati duduk menikmati di rumah sekarang. Mungkin ada aircon juga. Lagipun seseorang itu membuang air itu hal dia. Tiada kaitan dengan kita. Apatah lagi siapa yang mau pergi melihat pemandangan seseorang yang membuang air. Tetapi dalam konteks Daud, kita perlu sedar bahawa keadaannya tidak seperti kita. Keadaan dia tidak senang sebenarnya. Dia sedang berada dalam pelarian. Dia bukan berlari di Bukit Kokoh pada suatu waktu petang yang indah. Dan dia bukan berlari juga di Stadium Rikas. Tetapi apabila dia berlari, dia sedang berlari demi isu kematian dan hidup dia. Sejak roh Allah meninggalkan Saul, kerana dia tiada hati yang mendengar, bab 16. Sejak para wanita menyanyi, Saul menumpaskan beribu-ribu musuh dan Daud berpuluh-puluh ribu. Saul telah bertekad untuk membunuh Daud. Dari bab 19, Daud mula melarikan diri dari istana. Lalu dia hidup merantau. Ke sini, ke sana, ke sana, ke sini. Dan dia rasa lesu, lapar, stres dan takut. Dan sekarang, orang yang ada di depannya ini, pemerintah yang berkuasa, inilah yang telah merampas kebahagiaannya. Inilah yang menyebabkan sepertinya dia kehilangan semuanya. Saudara-saudari, kalau kamu berada dalam keadaan Daud, apakah tindakan kamu seterusnya? Apakah pilihan kamu dalam keadaan yang begitu mendesak itu? Pencubaan selalunya muncul apabila kita menghadapi pergumulan jiwa. Tuhan tidak mencubai kita, tetapi kita selalu dicubai oleh niat dalam hati kita dan juga oleh kuasa kegelapan. Kalau hari lancar, okey kayo, tetapi apabila kita bergumul, di situlah niat kita terpancar dan hati kita dinyatakan. Waktu itu barulah kita sedar, kita mengenali diri kita yang sebenar di depan Tuhan. Saul tidak masuk ke dalam gua lain, tetapi gua ini. Dalam ayat 4, antara pengikut-pengikut Daud yang sekitar 600 orang itu, ada yang berkata, inilah hari yang difirmankan Tuhan kepada Tuhan. Sesungguhnya aku akan menyerahkan musuhmu ke dalam tanganmu. Lakukanlah terhadap dia menurut apa yang kau pandang baik. Menyerahkan musuh ke dalam tanganmu. Selalu merujuk kepada kuasa dan kedaulatan Tuhan. Contohnya dalam bab 23 ayat 4, Tuhan telah menyerahkan orang Filistin yang telah menyerang di Kehila, juga salah satu tempat di tanah Yehuda, ke dalam tangan Daud. Wah, kita tepuk tangan. Ini kalilah peluang keemasan dengan sokongan majoriti untuk membunuh Saul. Kesusahan selama ini akan berakhir. Akhirnya aku, Daud, akan menjadi raja dan hidup happily ever after.
Begitukah? Alkitab menyatakan bahawa Daud hanya memotong secepis bucu jubah Saul. Adakah kerana dia tidak berani maupun dia tidak mampu? Bukankah dia yang pernah membunuh singa dan beruang? Bukankah dia yang telah berani tampil menghadapi Goliat dan mengalahkan orang Filistin dengan kekuatan Tuhan yang Maha Kuasa? Kita tidak perlu hairan sekiranya Daud dapat membunuh Saul pada waktu itu, kerana Saul sendiri pun tidak perasan akan kehadiran Daud ketika itu. Tetapi soalannya ialah mengapa tidak? Malahan mengapakah dalam ayat 5 disebut bahawa hati Daud berdebar-debar? Kalau kita melihat dalam ayat 6, sebenarnya telah memberitahu kita isi hati Daud. Tuhan melarang aku melakukan hal ini kepada tuanku, orang yang diurapi Tuhan. Mungkin hati Daud berdebarlah pada masa itu kerana motifnya yang salah sewaktu dia memotong cebisan bucu jubah Saul, kerana jubah melambangkan kuasa seorang raja. Tetapi Daud juga bukan tidak berani, melainkan pilihannya berfokus kepada kehendak Tuhan. Kalau kita lihat dalam ayat 7 dan 8, bagaimana Daud dia berusaha, dia rendah hati, dan dia mau berdamai dengan Saul. Saudara-saudari, kamu tahukah berapa lama setelah remaja Daud dia diurapi oleh Samuel sehingga akhirnya dia menjadi raja umat Israel? Kira-kira 2-3 tahun? 20 tahun. 20 tahun dia menunggu. Namun pilihan dan keputusan Daud telah menunjukkan sesuatu kontras yang ada di dalam dirinya, yang berbeza dengan budaya persekitarannya. Kita tahu dari bab 22, 400 orang yang mengikuti Daud pada waktu itu, mereka adalah yang hidup dalam kesusahan, yang berhutang dan sakit hati. Jadi jelasnya lapisan masyarakat pada waktu itu sudah berbeza dengan apa yang telah diajar oleh Tuhan kepada Musa dan pada zaman Yosua, yang mementingkan perkongsian bersama. Tetapi pada waktu itu telah bertukar kepada satu susunan piramid sosial yang bertingkat. Jadi bila kita perhatikan dalam kitab Hakim-Hakim, sebenarnya tidak banyak kali Tuhan berfirman, malahan hampir tiada bicara tentang Taurat. Semua orang bertindak sesuka hati. Apa yang menurut mereka benar, mereka buat begitu juga. Malahan mereka mengagungkan orang lebih daripada Tuhan. Setiap kali apabila roh Allah turun kepada seorang hakim, sehingga dia berjaya menyelamatkan umat Israel dari belenggu dan penindasan bangsa yang lain, mereka mengagungkan hakim sebagai pahlawan dan hero mereka. Tetapi di manakah kedudukan Tuhan? Lalu dalam 1 Samuel mereka menuntut supaya Samuel melantik seorang raja yang kelihatan bagi mereka. Mereka bereaksi seperti bangsa lain. Apabila Daud berjaya menumpaskan Goliat dan orang-orang Filistin, terus mereka memuji Daud lebih daripada Raja Saul. Malahan seumur hidup Raja Saul juga kita lihat bagaimana dia selalu melihat kepada diri dia sendiri. Jadi di manakah Tuhan? Di manakah kedudukan Tuhan? Namun Daud berbeza. Kerana seperti Samuel, dia melihat kepada raja yang tidak kelihatan. Dia tahu Tuhanlah yang Maha Kuasa, Raja atas segala raja, sesuai dengan ajaran Taurat. Saudara-saudari, saya tidak pasti sama ada kamu bergumul dengan mungkin
sesuatu yang negatif yang sudah menjadi kebiasaan kamu ataupun tidak. Ataupun kamu menghadapi cabaran iman kamu kerana sesuatu yang terjadi seperti kesusahan ekonomi, masalah kesihatan ataupun stres. Ataupun satu doa yang telah kamu menunggu sekian lama tetapi sepertinya tiada jawapan daripada Tuhan. Sama ada pergumulan atau pencubaan dalam rumah tangga, pekerjaan, pembelajaran, pelayanan, kesihatan, persahabatan, maupun kerohanian kamu. Kamu perlu membuat satu pilihan dan keputusan. Siapakah raja dalam hati kamu? Sebenarnya siapakah yang akan bakal menjadi raja bukanlah sesuatu tumpuan utama teks ini. Tetapi raja yang diurapi dan diberkati perlu mentaati firman Tuhan. Seperti yang diungkapkan dalam Ulangan bab 17. 1 Samuel bab 16 ayat 7 juga menyatakan, Allah tidak melihat sebagaimana manusia melihat. Manusia melihat penampilan lahiriah, tetapi Allah melihat hati. Amsal bab 4 ayat 23 juga menyatakan supaya kita menjaga hati. Ringkasnya, kita belajar untuk mengarahkan seluruh peribadi kita kepada Tuhan. Mungkin ini tidak senang, tidak biasa, malahan kita tidak suka. Tetapi kita boleh bermula dengan perubahan yang kecil. Sikit-sikit lama-lama menjadi, dulu mungkin bergantung kepada kemampuan diri sendiri, sekarang mengandalkan anugerah Tuhan. Dulu tidak menjaga kebersihan, sekarang selepas makan, minum, terus kita berusaha mencuci pinggan mangkok. Dahulu asyik main game seperti minum air. Tetapi sekarang kurangkan waktu dan ataupun gantikannya dengan aktiviti yang berfaedah seperti bersukan atau saat teduh. Dulu marah seseorang terus mau memutuskan persahabatan. Tetapi sekarang walaupun marah, tetapi apabila berjumpa kita masih bertegur sapa. Walaupun mungkin pada mulanya kita rasa kekok. Maka saudara-saudari, apabila kita mengusahakan setiap perubahan yang kecil ini, perlahan-lahan, biarpun kecil, hati kita juga akan mula berubah. Kerana setiap kali kita bertindak melakukan sesuatu, kita berbicara dengan hati kita dahulu. Jadi dari situ kita mula mengarahkan hati kita kepada Tuhan dan kita akan mengalami norma baru hidup kita. Pada waktu Daud naik takhta menjadi Raja Israel, saya percaya walaupun dia telah menunggu selama 20 tahun, tetapi pasti dia tidak menyesal atas pilihannya. Daud berkenan di mata Tuhan. Malahan Tuhan telah berjanji kepadanya supaya keturunan dia dalam Mazmur 83 ayat 4 akan diteguhkan oleh Tuhan sendiri selama-lamanya dan takhtanya akan dipelihara berzaman-zaman. Hari ini kita bukan belajar untuk mencontohi Daud kerana Daud dia juga manusia dan dia pernah jatuh dan berdosa. Tetapi apa yang boleh kita perhatikan dan belajar adalah hati dia yang selalu bersedia untuk mendengar Tuhan. Pada suatu ketika tahun ini, ada seorang kawan saya di SDS, dia telah memberitahu saya secara bersemuka. Dia kata saya ada keangkuhan. Dia beritahu saya lah, kamu ada keangkuhan yang tersembunyi. Kalau dulu saya tidak dapat, saya akan terus komen dan saya akan berbalas. Tetapi kali ini saya berdiam dan saya berfikir sejenak, lalu saya keliru pula. Saya tanya dia, kalau saya sombong, kenapa saya bila saya lihat orang-orang yang terpinggir, mereka yang miskin, yang sakit, tetapi saya rasa mengasihi dan berbelas kasihan kepada mereka.
Jadi saya bingung, jadi kawan saya pun beritahu saya, apabila kamu melayani kelompok ini, kita perlu tanya hati kita. Kita perlu lihat kepada Tuhan Yesus bagaimana dia duduk bersama dengan orang-orang berdosa. Apakah cara dia melihat orang-orang di sekeliling dia? Dia tidak mengasihi seperti dia lebih tinggi daripada mereka. Dia mengasihi seperti dia duduk sama rendah bersama dengan mereka. Dan hal ini sangat membuka minda saya dan saya bersyukur. Kerana selalu apabila saya sangat sibuk juga, saya akan melakukan sesuatu, mengata sesuatu terburu-buru. Dan selepas masuk ke seminari beberapa tahun ini, saya juga belajar. Salah satunya adalah hati yang mendengar. Saya belajar untuk mendengar. Kalau waktu itu saya tidak tenang, selepas itu bila saya fikir, saya akan merendah hati di depan Tuhan dan memohon pengampunan, dan saya berusaha untuk berubah juga. Jadi seperti dalam doa Bapa kami, kita selalu berdoa juga supaya Tuhan menolong kita untuk melewati pencubaan yang ada. Dan saya tidak pasti dalam seumur hidup sampai hari ini, adakah kamu pernah menyesal atas satu pilihan ataupun sesuatu sehingga kamu pernah berharap bahawa masa itu dapat diundur kembali ke satu waktu di mana kamu boleh membuat satu pilihan lagi. Adakah? Ya, jawablah dalam hati kamu ya. Dan saya pernah ada, tapi jawapan saya pada hari ini ialah jangan haraplah. Kerana itu tidak mungkin. Maka baru-baru ini ada soalan juga sangat mencabar saya ialah selepas mungkin 5 tahun, 10 tahun. Mungkin dekat sikit, 1 tahun, selepas 1 tahun pada waktu itu. Adakah apabila kamu imbas kembali, kamu akan ada rasa menyesal lagi atas apa yang kamu pilih dan atas apa yang kamu buat pada hari ini. Maka saya ingin mengakhiri perkongsian dengan menarik perhatian kita kepada Injil sekali lagi. Selalu kita ingat Injil itu adalah permulaan saja iman kita, dasar kepercayaan. Tetapi sebenarnya Injil adalah segala-galanya, saudara-saudari. Anugerah Tuhan, bagaimana Tuhan memilih untuk menyelamatkan kamu dan saya. Dan saya percaya itu akan menolong kita sekali lagi dalam hati yang mendengar. Menjadi satu kita berfikir dan membuat keputusan sesuai dengan Injil. Apabila Tuhan Yesus bertanya kepada Petrus 3 kali, adakah kamu mengasihi ataupun agape saya? 3 kali, tetapi Petrus dia menjawab, Tuhan kamu tahu bahawa aku mengasihi, tetapi dalam bahasa Yunani adalah bukan agape tetapi istilah kasih yang lain. Tapi di sini kita boleh lihat bahawa lepas itu Tuhan kata, gembalakanlah domba-dombaku. Jadi sebelum itu Tuhan melihat kepada hubungan kita dengan Dia sebelum kita menjangkau dan menggembala domba-domba Dia. Jadi hari ini sekali lagi saya harap kita semua belajar sesuatu dari hati yang mendengar supaya kita mengasihi Tuhan dengan segenap kekuatan hati dan akal dan juga jiwa kita, dan juga mengasihi orang lain sesama, kerana inilah yang menjadi elemen yang penting dalam melaksanakan amanat agung yang akan membawa keberhasilan yang dalam jangka panjang sehingga seseorang menjadi murid Yesus. Syukur puji Tuhan, kita telah selesai dalam ibadah kita pada hari ini. Saat ini saya menjemput Pastor Daniel Cheng untuk membawa kita di dalam doa berkat. Dipersilakan Pastor. Jemaat Tuhan, mari kita berdoa dan menerima berkat Tuhan. Bapa Surgawi, Engkaulah Raja atas segala Raja, Engkaulah Raja hidup kami. Dalam keadaan yang mendesak seperti penularan pandemik dan politik ekonomi sosial yang tidak stabil, Engkau yang tetap berdaulat dan berkuasa. Kami serahkan keadaan semasa ke dalam tangan Engkau. Kiranya Engkau juga belas kasihan dan menyembuhkan tanah ini supaya keadaan bertambah pulih. Dan biarlah kehendak Engkau, kerajaan Engkau terjadi di bumi seperti di syurga. Bapa, kami juga berdoa untuk hikmat dan kebijaksanaan supaya gereja terus berusaha.
kami masing-masing terus menggunakan pelbagai kaedah, termasuk cara teknologi, media sosial untuk menjangkau anggota jemaah, malahan orang-orang yang belum percaya, sehingga ke hujung bumi. Kami serahkan semua ini ke dalam tangan Engkau dan juga berdoa untuk kebaikan dan pekerjaan Engkau supaya yang lemah diperkuatkan, yang pilu dihiburkan, yang sakit disembuhkan, yang terhambat dibebaskan, dan yang hilang ditemukan. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai semua kami yang percaya dari sekarang sehingga selama-lamanya. Amin. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, ku